Numit khudingi oiba Rashi Phal da ngasi July gi date 19, 2024. Channel asibu nungsibiduna subscribe tawbiramba amadi video asibu like tawbiramba kawbigano. Ahanba rashi asidi Mesh Rashi. Saukhatpa phagatpa thauram achauba pangthokpa pot leiba yaba mina sak khangbiba hengatpa lamtu satpa kanaba phangba numitni. Imungda santi leiragani pakhang leisabi singi nungsinagani mahiroi singi honaningani. Mathangi rashi asina Brisha Rashi. Haksang wakal watpa phaba watpa yatsinba yamba khatnaningba numitni. Gari tapna thaugani sel maram sadana chatlagani thabak masadi pangtholagani pakhang leisabi singi mungnagani mahiroi singi wakal phaksingani. Mathangi rashi asina Mithun Rashi. Saukhatpa phagatpa pangthokningba pangthokpa maruptagi mateng phangba singthabibada yawba numitni. Mamal yamba pot leiba yagani imungda ingna leiragani pakhang leisabi singi matchanagani mahiroi singi loksing hengalagani. Mathangi rashi asina Karkat. Pangthokpada luna thokpa pangthoklagani. Lusingba sing amadi marup mafam pak sauragani. Sang yengnabada mai paklagani. Lamtu satpa mi tinabadi kanagani. Pakhang leisabi singi wakal managani mahiroi singi honaningani. Mathangi rashi asina Singha. Thabak ayamba mai paklagani. Haksang phagatpa maruptagi mateng phangba imungda santi leiba achauba singna nungsibiba numitni. Pot leiba yagani pakhang leisabi singi nungsinagani mahiroi singi budi saukhatlagani. Mathangi rashi asina Kaina. Sarak sahing naiba saunaba khananingba loinaragani. Gari tapna thaugani maram sadana migi mateng pangluganu sagaina yengsingani. Thabak masadi pangthoklagani pakhang leisabi singi mungnagani mahiroi singi honaningde. Mathangi rashi asina Tula. Section na hona jagani thauramdi pangthoklagani makuk oiba singnadi sanbiragani marup mafam pak sauragani sel phangba pot leiba yaba numitni. Pakhang leisabi singi amata oiragani mahiroi singi loksing hengalagani. Mathangi rashi asina Brishak. Khudong saba thengnaba achauba thabak pangthokpa thausinba lusingba oiba singthabibada yawba numitni. Chathok chasinda mi tinabada kanaba phangba numitni. Pakhang leisabi singi wakal managani mahiroi singi honaningani. Mathangi rashi asina Danu. Haksang wakal thabak thoramda phaba numitni. Sang yengnabada mai pakpa mingsat hengatpa numitni. Arapa satpa mi tinaba kanaba phangba shanti leiba numitni. Pakhang leisabi singi nungsinagani mahiroi singi wakal chaukhatlagani. Mathangi rashi asina Makar. Asauba khananingba sokanba numitni. Gari tapna thaugani sel maram sadana satpa kok saba numitni. Thabak kharadi pangthoklagani pakhang leisabi singi mungnagani mahiroi singi honaningde. Mathangi rashi asina Kumbha. Wakhan munna khallaga thabak pangthoknaba honajagani sel phangba anauba pot leiba yaba numitni. Mako oiba singna sanbiragani imungda santi leiragani pakhang leisabi singi mat chanagani mahiroi singi loksing hengalagani. Mathangi aroiba rashi asina Min. Thabak thorom pangthokpa maru mafam chaukhatpa aigi mi masing hengatpa mingsat hengatpa numitni. Sel phangba pot leiba yaba numitni. Pakhang leisabi singi nungsinagani mahiroi singi budi saukhatlagani.